Hey, hey, hey! Ich hoffe, es geht euch allen gut und ihr seid gut ins neue Jahr gestartet und habt die erste Woche schon plus minus gut überstanden. Ist ja gleich durch, nicht mehr lang, nur noch ein paar Stunden. Und dann ist schon wieder Wochenende. Oh yes. So, jetzt muss ich schauen. Ich hoffe, der Ton bei euch ist nicht allzu laut. Bei mir ist er relativ laut, muss ich sagen. So, ich glaube, das ist besser. So. Genau. Hey. So. Ich habe das Game das mal schon vorbereitet. Also schon mal gestartet und so. Normalerweise startet es ja ein bisschen später. Aber durch das, dass wir die letzten paar Mal, als ich das Game wollte starten, zuerst mal irgendwie fünf Updates sind, habe ich das mal gefunden, so jetzt habe ich wirklich einen Monat, glaube ich, so, dass, ja, aber ein bisschen länger habe ich jetzt nicht mehr das Game gestartet, also Immortals Fenyx Rising gestartet. Von dem her muss ich wahrscheinlich jetzt schon im Vorfeld schauen, ob ich die ganzen 500 Updates von Ubisoft kann machen kann. Ah, hoi Martin, wie geht's dir? Ich hoffe, du bist gut durch die erste Arbeitswoche von diesem Jahr gekommen. Bei uns ist es ja jetzt auch schon wieder durch, also für die normalen Bürogummis, sage ich jetzt einmal. Wir streamen. Ja, jetzt streamen wir den und nachher können wir eigentlich schon fast ins Wochenende. Den Einkauf hast du durch. Also bist du einkaufen vorher, oder wie meinst du? Ja, nein, also, ja, also die erste Woche, ich weiß nicht, es kommt ein bisschen darauf an, glaub ich, ob man Ferien hat oder nicht. Aber also ich hatte Ferien gehabt über Weihnachten, Neujahr und dann ist es ja eh immer so ein bisschen, nach der Ferien ist immer wieder so ein bisschen reingekommen. Und dann hat man ja noch einen extra Tag frei vom 2. Januar. Das ist ja nicht der Montag, der 2. Januar war der 4. gewesen. Und ja, und jetzt sind wir zurück. Jetzt fängt auch wieder das ordentliche Streaming-Programm an. Aber vor 10 Minuten bist du erst gerade heimgekommen. Ja gut. Ja, ist doch voll perfektes Timing. Also ich weiß gar nicht, wie das besser und praktischer könnte sein. Yes. Was soll ich jetzt sagen? Keine Ahnung. Auf jeden Fall, erste Woche ist jetzt schon wieder durch. Also ich weiß nicht, wie es bei euch ist, aber bei mir war es ziemlich cool gewesen. Natürlich hat sich einiges angehäuft über Weihnachten, Neujahr wieder einmal. Aber ja, und jetzt sind wir wieder, genau, das wollte ich auch sagen, jetzt sind wir ja wieder zurück mit dem Streaming-Programm hier auf brack.ch. Wir tun jetzt wieder normal weiter streamen, also weiter streamen. Unser Streaming-Programm hat sich nur ganz, ganz, ganz minim angepasst. Also wir werden nach wie vor am Montag am 3 unseren Gaming News Podcast aufnehmen. Am Dienstag hat es eine kleine zeitliche Anpassung gegeben. Der Cyril streamt jetzt neu nicht mehr am 11, sondern am 1. Also von 1 bis 3, so wie ich am Freitag jeweils. Und ja, sonst ist eigentlich alles gleich geblieben. Also am Mittwoch streamt der Troy am 3 und ich streame am Freitag am 1. Also alles ist gleich geblieben, außer eben eine kleine Zeitanpassung vom Klemmbausteinen-Stream am Dienstag. Der ist neu am 1 und nicht mehr am 11. Yes. Also, ich würde sagen, dann starten wir doch einfach mal grad direkt ins Game rein. Sorry, falls es im Hintergrund irgendwie ein bisschen laut ist oder ihr irgendwelche Geräusche hört. Meine Katze hat gerade ihre 5 Minuten. Die ist da gerade. Sie hat Spass mit Fellknäuel. Also ich mache aus ihrem eigenen Fell aber so kleine Bällchen. Und das beste Spielzeug überhaupt. Also da alles andere stinkt wirklich richtig ab dagegen. Das ist einfach das Stopfpapier, wenn man bei brack.ch postet. Also das Füllmaterial eigentlich. Das ist ja so Papier. So ein bisschen dickeres Kartonpapier oder so. Und das ist einfach das grösste Highlight. Also sie liebt das. Also ich wechsle so regelmässig aus, wo natürlich mit der Zeit ein bisschen Fell und Staub und so drin hängen bleibt. Aber es ist einfach jedes Mal, sie liebt es. Also dann denke ich einfach, wie kann man als, man kauft so teures Spielzeug. Ich meine, wir haben ja wirklich viel also Spielzeug und Katzenzeugs bei uns im Shop. Und dann kauft man so viel Zeug und Es ist ihr einfach wurscht. Also nicht ganz, sie spielt auch damit. Aber nichts geht über das hure Papier und das scheiß Fellknäueli. Aber ja, happy cat, happy me. Von dem her ist ja alles tipptopp. Ja, dann würde ich sagen, ich habe mich schon sehr gefreut, auf Immortals Fenyx Rising weiter zu spielen. Darum würde ich sagen, wir starten jetzt doch einfach mal wieder in das Game hinein. Jetzt muss ich schauen. Ja, da ist mein Controller, perfekt. Und wir wollen natürlich nicht ein neues Game starten, sondern wir wollen einfach weitermachen. Am 16. Dezember habe ich das letzte Mal gespielt. Genau. Das ist ja noch nicht ganz ein Monat her, aber fast. So. Ich glaube, wenn ich es recht im Kopf habe, haben wir letztes Jahr, also ja, letztes Jahr, ich glaube sogar, da die, was ist es? Die Isle of Eternal Spring oder so, keine Ahnung. Auch da der Teil mit dem ewigen Frühling, der, den ihr jetzt seht, von der Aphrodite, den haben wir abgeschlossen. Glaub's. Tun wir doch gerade am gescheitsten mal die Map anschauen. Sieht ziemlich. Also wir haben noch zwei, drei Sachen, die noch offen sind, aber die können wir noch gerade nicht machen. Da brauchen wir noch ein paar mehr Fähigkeiten. Fähigkeiten. Und sonst sieht es eigentlich aus, als wären wir durchaus fertig hier. Da kommen wir auch noch nicht rauf. Den können wir, glaube ich, auch noch nicht machen. Oh, und den habe ich ein bisschen vergessen. Ah nein, den können wir auch noch nicht machen, genau. Da bin ich letztes Mal schauen, den können wir auch noch nicht machen. Und ja, das heisst, wir sind soweit bei diesem Gebiet fertig. Auch so, dass wir eben, also ja, wir haben alles das, was wir können, das haben wir abgeschlossen. Das bedeutet, ich sage, wir gehen jetzt als Nächstes hier her. Jaws of War. Jetzt wird es kriegerisch. Hoi, hoi, hoi. Hey Mada, spielst du auf der Switch oder auf dem PC? Also ich habe das Game auf der Switch schon gespielt. Hier im Stream spiele ich es aber auf dem PC. Ja, wo schon allein wegen der Ladezeiten. Also die Ladezeiten auf der Switch sind teilweise recht lang. Wenn man das für sich privat streamt, ist das natürlich super. Also da kann man ab und zu mal ohne Probleme einfach schnell ein bisschen aufstehen und etwas zu trinken oder etwas zu snacken holen. Aber wenn man streamt, ist es auch ein bisschen mühsam mit diesen vielen Ladezeiten. Und außerdem ist natürlich auch die Grafik ein bisschen besser auf dem PC. Das muss man natürlich schon sagen. Wieso meinst du, streamst du es auch, Madame? Also spielst du es auch? Und wenn ja, auf dem PC oder auf der Switch? Also ich kann es auf beiden Konsolen empfehlen. Also ich habe, gut, das muss ich zugeben, ich habe natürlich, als ich es auf der Switch gespielt habe, habe ich es hier auf dem riesen, riesen fetten, grossen Monitor gespielt. Logisch ist die Qualität der Grafik dann nicht ganz so geil wie auf einem etwas kleineren Monitor. Aber es ist trotzdem fantastisch. Also ich muss sagen, abgesehen von den Ladezeiten, wenn man die Ladezeiten jetzt mal ignoriert, ist das Spiel auf der Switch einfach genauso geil. Es macht so viel Spaß. Also ja, aber ich spiele es jetzt zum zweiten Mal. Ich finde es wirklich eines der gelungensten Games von den letzten paar Jahren. In meinen Augen. Wobei ich muss sagen, ich bin schnell mal begeistert, wenn es um Games geht. Aber sagen wir so, ich habe es auch sehr gefeiert. Hey Schmidi, wie geht's dir? Guten Nachmittag. Ah, bis jetzt habe ich es noch nicht gespielt, aber wollte schon lange mal. Aber ich glaube, wenn es spiele ich es auf dem PC wegen der Grafik. Ja, also es macht nicht so einen grossen Unterschied. Es kommt halt mehr ein bisschen darauf an, also es kommt mehr ein bisschen darauf an, also ob du zum Beispiel am PC schon den ganzen Tag sitzt und schaffst und dann musst du irgendwie, also bei mir ist es immer so, wenn ich dann für einfach zum gemütlich zocken, dann bevorzuge ich es einfach auf dem Sofa an der Switch und da ist eigentlich die Grafik und die Ladezeiten sind bei mir da sehr zweitrangig. Ja, da geht es mir wirklich um die Komfortabilität vom auf dem Sofa Chillen. Aber ja, je nachdem, was du natürlich für einen Job hast, ist natürlich Easy. Wenn nach dem Arbeiten noch am PC sitzt. Gleich Weekend. Yes, ich gehe. Ich freue mich schon drauf, ja. Eben, gell, also ich muss wirklich sagen, so die Komfortabilität vom Sofa nach einem Tag arbeiten ist halt eben schon geil. So, also ich meine, jetzt muss ich schon schauen, doch, mit A ist es gegangen. Ich gehe zuerst hierher und dann gehen wir daher. Das liegt ja eh so auf dem Weg. Moment, vielleicht können wir uns noch irgendwie noch jemand herporten, der ein bisschen näher ist. Ja, wir porten uns hierher. Das ist ein bisschen näher. Dann müssen wir nicht durch die ganze Map durchlaufen. Wobei man ist schnell von A nach B gelaufen, hätte ich fast gesagt, wo man kann ja auch reiten. Das ist natürlich sehr gäbig. Hey Leute, wie seid ihr eigentlich ins neue Jahr gestartet? Oh, wo sind wir? Ah. Ich muss noch mal schauen. Die Buttons sind natürlich wieder komplett anders als bei Breath of the Wild. Ich habe natürlich über den Festtag viel Breath of the Wild gespielt. Jetzt muss ich schnell schauen. Genau. Die Buttons sind natürlich alle anders. Oh Gott, jetzt muss ich wieder schauen, dass ich nicht sterbe, einfach nur, weil ich Buttons verwechsle. Gott, im Himmel, wie komme ich rauf? So. Ah, okay. Ah, kommt. Oh, wir haben mitten in der Nacht, okay. Ja, jetzt frage ich mich gerade, ob das so eine gute Idee war, mit dorthin zu porten. Aber naja. Ja, Moment. Da sind wir schon schnell wieder da oben. So. Aber Steffi kommt was auf der Couch nur teilweise zum Zocken. Da kommt nämlich die Bonnie. Nein, die Bonnie ist ja tatsächlich gar nicht so verschmust. Also Bonnie, für die, die es nicht wissen, ist meine Katze. Und die ist ja nicht so verschmust. Also von dem her, nö. Also, die ist. Ah, wo muss ich durch hier? Die kommt mich nicht nerven, wenn ich im Zocken bin. Überhaupt nicht. Genau, so. Oh, ah, da, genau, der B-Button. Warum ist das ein B-Button? Das macht so keinen Sinn! Aber egal. Wir kommen hier jetzt in ein neues Gebiet. Wie ihr seht. Das haben wir jetzt alles gemacht. Das lassen wir jetzt hinter uns, das schöne, grüne, saftige Gebiet. Und jetzt gehen wir hier. Komm, wir gehen durchs offizielle Tor. Zuerst gehen wir das noch einsammeln hier. So. Genau. Wir gehen durchs offizielle Tor. Ich glaube, das wäre ganz schön. So. Also, da. Wir sind jetzt im offiziellen Tor. Ich glaube, das ist am Ares Realm. Wenn ich es recht im Kopf habe. Dort haben wir auch schon noch Dings, das Ambrosia. Da, War's Den. Ja, man sieht es. Es sieht nicht mehr ganz so schön aus wie Aphrodite, ihr Bereich, sage ich mal. Überall hat es Pfeile und überall brennt und überall ist es vom Krieg geprägt, was natürlich ein bisschen sad ist. Aber ja, wenigstens hat es ein bisschen Abwechslung. Das sagt man auch nicht nein, oder? So. Bin voll in der Lern- und Prüfungsphase, darum kommt alles andere im Moment ein bisschen zu kurz. Ja gut, ich wünsche dir erstens mal viel Erfolg, Mada, bei deinen Prüfungen. Was hast du für Prüfungen? Lehrabschluss oder Gymmer oder Uni? Und ja, aber zuerst mal viel Erfolg und ganz ehrlich, eben ein bisschen Gamen und so, das kann ja warten. Also ich meine, so, ja, das ist halt das, eine Stunde am Tag, das ist eben schwierig. Man tut es dann schnell und gerne mal ein bisschen überziehen. Oh, das geht weit rauf. Aber ja, Gamen kannst du ja auch anschliessend noch. Also es läuft dir ja zum Glück nichts weg. Es ist ja nicht so wie irgendwie ein Kinofilm, wo du, bin ich da überhaupt nicht? Nein, ich bin nicht mal richtig. Super. Aber wenigstens haben wir jetzt ein bisschen Aussicht. So. Ah, und hier ist auch schon der erste Vault. Perfekt. Oh. Oh, hier. Nimm es. Nice. Was ist die Bonnie eigentlich ein Birma-Katz? Also eine heilige Birma? Jein. Also die Bonnie ist ein Mischling. So, wir gehen jetzt da rein. Weil das schon so auf dem Weg ist. Genau, die Bonnie ist ein Mischling. Sie ist unter anderem eine heilige Birma, hat aber auch ein bisschen Siamese drin und noch ein bisschen etwas anderes. Also es ist keine reine Rassenkatze. Genau. An der Uni? Oh, holy shit, ja gut. Was studierst du denn, Madame? So, jetzt, also. Oh Gott. So, mal schnell schauen, was ich alles für Zeugs habe. Okay. Ah, so kann ich ausweichen, stimmt. Da war ja was. Die kommen so von unten irgendwie, ne? Ah, da! Gut. Ja. Wie mache ich das jetzt hier am schlausten? Einfach mich verbrennen und drüber hüpfen. Ah ja, easy, okay. Manchmal ist es einfacher, als man denkt. Das mache ich hier. Keine Ahnung, was man hier macht. Ah, runterfallen! Nice! Kann man machen. Verdammt. Ich liebe Katzen. Ja, ich auch. Katzen sind grossartig. Also, Biologie. Oh wow. Das ist lieber du als ich. Biologie ist heftig, Mann. Holy shit. Hey. Kann ich da bitte? Entschuldigung? Ist mein Button kaputt? Ich würde gerne meine Fernsicht anschmeißen. Wieso geht das nicht? Hä? Normalerweise kannst du Dings scannen. Wieso geht das jetzt hier nicht? Oh, weird, okay. In dem Fall scheint es hier nicht zu gehen. Wo haben wir wollen? Oh, Scheiße. Haben wir wollen Dings machen? Dort, wo. Ah, Scheiße. Dort, wo der Dings ist, Oh, Scheiße. Nein! Oh. Dort, wo die Truhe ist, kann ich mir eigentlich markieren, dass ich es nicht vergesse. Aber anscheinend scheint es hier gerade nicht zu gehen. Komisch. In welchem Semester bist du, Mada? Hey, wie kommt man da? Also frage mich ja schon gerade ein bisschen. Wie man hier durchkommt. Ich kann mich ja nicht mal mehr. Oh. Upsi. Ah, super, jetzt bin ich tot. Das ist weird. Also ja, tot, man kann hier in dem Sinn ja nicht sterben, aber. Ah, im dritten Semester. Okay, wow. Nicht schlecht. In dem Fall gefällt es dir, wenn du schon im dritten bist. Hey, aber sowieso, was ist das bitte? Das ist ja Horror. Ah, oh mein Gott. Ich bin so doof. Ich habe es gerade gesehen. Hey, nein. Das ist mal wieder so typisch. Da überlege ich und überlege, wie ich diesen Dings, oh, Scheiße. Nein, nein, nein! Wie ich diesen Dings könnte ausweichen könnte. Ich bin jetzt da oben einfach ein Ding. Ein Dingsbums. So ein Zeugs, das ich muss abschießen muss. So ein Schild. Wie blöd. Ist super, aber die Prüfungen werden nicht lustig. Ja, das glaube ich dir sofort. Ich meine, logisch, es wird natürlich von Semester zu Semester anstrengender. Hoffentlich ja auch, oder nicht? Wäre doch irgendwie weird, wenn es andersrum wäre. Oh shit, das war ein bisschen knapp gewesen, hä? Jetzt muss ich dann noch mal schnell schauen, wie ich Pfeile schiessen kann. Wie war das noch immer gewesen? So, hä? Genau. So einfach wär's, by the way. Aber ja. Wär doch doof, nicht, wenn es einfach wäre. Also wenn man sofort von Anfang an drauf kommt, wäre es doch irgendwie langweilig, nicht? Oh, Scheiße. Ja, jetzt ist natürlich die Frage, wie es hier weitergeht. Interessant. Also ich gehe mal davon aus, dass in die Hocke gehen nicht längt. Oder schon? Ah doch, es längt. Geil. Und hier? Längt sie auch. Hier längt es auch. Es fühlt sich irgendwie falsch an. Ich weiss nicht, warum. Fuck. Wow. Zum Glück hat es sich festgehabt. Irgendwie hat es sich so angefühlt, als dürfte es nicht so einfach sein. Aber I mean, I take it. Ah, da hinten ist die Kiste. Ah, und genau darum, Leute. Genau darum wollte ich eigentlich eine Kiste markieren. Aber ich kann... Oh Gott, jetzt ist sie automatisch gelaufen. Das habe ich noch nie gehabt. Normalerweise kann man, wenn man hier den Dings reindrückt, sieht man so eine Dingssicht. Wie sagt man? So eine andere Ansicht. Ah, ich weiss nicht, wie sie heisst. Jesus Christ, ich komme nicht drüber. Komme ich überhaupt schon dort drüber? Das ist halt so die Frage. Ja, let's try it. I mean, why not? Wir gehen einfach hier von der einen Plattform zur nächsten und dann schauen wir. Dort über. Aber. Und das könnte tricky werden. Habe ich genug Energie? Ah, wir schauen. Wir probieren es einfach einmal. Sonst machen wir halt weiter und kommen das anderes Mal wieder zurück. Hey, Donate, wie geht's dir? Geht mal in die Controls, go double checken, vielleicht gesehen. Ah, stimmt, ja. Aber das wäre doch weird, weil ich habe ja nie etwas rausgenommen. Options. Controls, da. Aim Action, Oppose Arrow. Das ist mal aus dem Keyboard Controller. Aber Camera Side. Ah, das ist bei rechten. Aber das ist auch nicht gegangen. Far Side ist das. Das kannst du, glaub, gar nicht einstellen. Aber das ist, wenn ich hier drauf drücke, passiert nichts mehr. Normalerweise eben komme ich so Far Side über, also kann ich so in die Weite schauen und so. Aber funktioniert nicht. Aber danke für den Tipp, Donato. Also, ja, für den Hinweis. Ist natürlich, ja, eigentlich obvious, aber ja, selber kommt man da aber nicht drauf. Also, wir probieren mal, auf die Plattform dort hinzukommen, aber ich habe leider das Gefühl, dass es nicht längt. Ah, fick. Die Frage ist gerade, warum hat es nicht gelangt? Hä? Und würde es echt funktionieren, wenn ich es nochmal probieren würde? Auch wenn es relativ lang dauert. Ich probiere es nochmal. First Try ist immer so ein bisschen kritisch. Seit gestern wieder am Arbeiten? Ja, komm jetzt, seit gestern. Andere arbeiten schon seit dem Dienstag wieder. Und andere haben sogar am Montag müssen arbeiten. Also, hör auf zu rennen hier. Nein, aber du bist gut gestartet in die neue Arbeitswoche bzw. ins neue Arbeitsjahr. Scheiße. Ja, das ist natürlich jetzt klar gewesen, dass ich da jetzt nicht mehr herkomme. Man hat schon einmal können bei diesen Dungeons die Weitsicht können nutzen oder ja, eben. Sonst ist es aber gegangen und darum erstaunt es mich eben, dass es jetzt nicht gegangen ist. Das finde ich ein bisschen weird. Weil ich finde es eben aber noch praktisch eben weil es aber halt nachher anzeigt, wo das die Kisten sind, wenn man sie revealed. Also oben in dem, oh shit, in dem Navigationsdingens. So. Nein! Oh nein, ich hätte auf die Plattform können. Oh Mann, wie fies. Grundsätzlich schon, braucht natürlich immer wieder ein bisschen. Was? Was für Zeit? Ah, Einlebungszeit. Ja, absolut. Ja, da gebe ich dir recht, das ist so. Hey, Ataraxie, ja, let's go! Ja, ich muss wieder ein bisschen reinkommen, ehrlich gesagt. Ich habe jetzt eben schon ein bisschen länger Immortals Fenyx Rising nicht mehr gespielt und Controller, also die Steuerung vom Controller ist komplett anders als bei Breath of the Wild. Natürlich immer wieder irritierend. Aber ja, das geht schon. Irgendwie nach 50 Tries spätestens dann habe ich es dann schon. Und sonst kommen wir das ein anderes Mal wieder zurück. Das ist ja dann auch nicht so ein Weltuntergang. So, also das erste Mal habe ich es ja auch geschafft. I mean, so schwierig kann das ja nicht sein. So. Genau. So. Schnell warten. Ah, jetzt wird länger. Also, probieren wir das nochmal. Andererseits, ich muss überlegen, was Sinn macht, ob ich vielleicht zuerst. Ja, voll. Wir machen zuerst diesen da. Dann nochmal diesen da. Ah ja, es langt nicht. Scheiße. Okay. Ja, gut. Gehen wir ein anderes Mal wieder da runter. Ist ja jetzt nicht so tragisch, wenn wir nicht alles auf einmal haben. Wäre gerade gäbig aufgegangen, aber ich habe einfach noch zu wenig Energie. Ausser, also ich könnte es auch schon machen, wenn ich zwischendrin ein Potion würde trinken. Das würde es auch gehen. Aber muss ich hure schnell sein. Keine Lust. Holy shit. Ich frage mich gerade, ob ich hier überhaupt auch weiterkomme. Doch. Das geht schon. Ich würde einfach ein bisschen cheaten. So. Oh. Ah, oh shit. Die hätte ich können. Nein! Oh, bin ich jetzt tot? Sag, jetzt muss ich von vorne anfangen. Nein, okay, gut. Ich wollte sagen. Aber ich glaube, da unten kann man aber gar nicht sterben. Genau, ich habe gesehen. Ah, ich bleibe schnell hier drauf. Shit. So. Ich habe gesehen, dass man hier nämlich die Dinger kann wegtun. So. Genau. Das ist ein bisschen einfacher. Was, das hat einen Save Point. Aber never mind. Hä, wo jetzt ein Save Point? Ich habe keinen gesehen. Du lügst doch. Ah. So, warte, ich kann. Ah, shit! Nein, was mache ich? Oh Gott. Das hat jetzt einfach niemand gesehen, okay? I swear, with Breath of the Wild hat es genauso funktioniert. Gefühlt in 10 Minuten her. Ja, gefühlt eben. Du nicht so memmig, komm. Ah, Mann! Ich hab's doch vorhin gerade noch gemacht. I don't get it. Nee, also come on! Das zählt nicht. Gemein. Ich wollte mich schon fertig heilen. Ich glaub, das dauert noch ewig. So wie ich mich anstelle, könnte es noch eine Weile dauern. Oh Mann. Also, so. Wir schaffen das. Also ich. Ich schaffe das. Ich glaube ganz fest an mich. Ja, das muss lange. Das hat doch funktioniert. Gut. Gut, so. Ich habe keinen Save Point gesehen. Also, beziehungsweise mal, Donato, der Save Point, den du gesehen hast, das war der Save Point, den man auf dem normalen Weg sieht. Dort wollte ich ja nicht her, ich wollte ja nicht runter, ich wollte ja rauf. Das Problem ist, wenn ich dort unten auf dem Save Point bin, wo du gemeint hast, komme ich ja erst recht nicht rauf. Ich muss von dieser Plattform, von dieser einen, muss ich ja gegen links rauf und nicht runter. Ich habe es schon richtig gemacht. Du kommst echt nicht raus, das Spiel funktioniert. So sieht's aus. I know, I know. Therefore cup. Das ist ein lustiger. Ah. Ich kenne das Kappa nicht. Ich kenne nur das normale Kappa. Ist das überhaupt das Kappa? Das ist doch kein Kappa. So, egal. Also wir machen es anders mal hier weiter. Jetzt gehen wir mal da durch. Ich habe hier was gesehen. Das ist ganz nah. Aber auf dieser Seite. Oh, da ist ja noch mehr. Die Sache ist halt so, wenn wir uns jetzt wieder von 1000 Sachen ablenken, also ich, dann kommen wir wieder nie zum Zielpunkt. Ja, das ist schon das eine nach dem anderen. Oi, oi, oi. Da habe ich einen Stein. Steine sind schon mal gut. Ach nö. Gut, ich haue ab, wo ich habe nicht Lust, gegen alle zu kämpfen. Und der Herakles ist ein Pain in the Ass. Und darum gehe ich jetzt. Tschüss zusammen. Ich wünsche euch viel Spaß. Ich komme später zurück. Don't worry. Ah, die Wraith Zones, Mann. Ist der hier? Oh! Hier ist irgendetwas. Es sieht aus wie... Ah, das ist das Enddings... Das Endziel, sage ich jetzt einmal, von dem Hermes-Trip, hätte ich gesagt. Von Hermes Challenge. Lalalala. Da haben wir halt das Ross. Das ist ein bisschen schneller. Vielleicht sind wir dann irgendwann mal zur Rough Zone raus. Nervt nämlich. Ich gehe jetzt einfach direttissimo dort zur Statue. Und dann haben wir auch Dings, dann können wir auch die Karte aufdecken und dann sehen wir ein bisschen mehr von dem her. Ah. Di. Hihi, man sieht Rogers Röckli. Problem solving done right, maybe. Psst. So. Ja, manchmal muss man einfach wissen, wenn genug ist. Und ein anderes Mal wieder zurückkommen. Jetzt bin ich immer noch in dieser Rust Zone in. Hey, Entschuldigung, aber wie gross ist die? Ich wollte sagen, die Rough Zone ist so klein. Warum habe ich hier immer noch die Rough Zone? Das ist unfair. Ich finde das nicht in Ordnung. Ich weiß, so ein Meteorit trifft mich, wenn ich da raufklettern bin. Gehen da rauf. Wenn ich es dann mal schaffen. So. Fenyx climbed past the Yes. god of war's great feet, Feet. made for grinding his enemies to dust. Wrath and rage had Hört ja gar nichts, kann das sein? Ah nein. But Fenyx knew Typhon was only Ich höre fast biding nichts. his time. Don't mean to get handsy, Ares. Excuse me. Handsy, ja, genau. Antatschen wahrscheinlich. Wir wissen es schon. Sein Sixpack vor allem. Wo jetzt hier am besten rauf? Auch schon oder? Über ein Sixpack drüber, oder? Ja, gehen wir über ein Sixpack drüber. Und noch ein bisschen über die linke Brust und dann kommt das gut. The statue's rippling stone Hoffen Sie mal. displayed Ares' magnificent physical strength and brawny musculature. Doesn't hold a candle to me in my prime. Ah, man hat hier unten durch können. Okay. Egal. Man hat die Abkürzung genommen. Ich muss... Okay, noch ein bisschen weiter rauf. Gut. Da auf den Kamm rauf. Alles klar. Scout, let's go! Da sind wir weit oben. Höhenangst darf muss ich nicht haben. War's Den, tumultuous home to Ares' imposing fortress. Massive skeletons of conquered monsters and bottomless canyons leading to nowhere. Nice sell. Sieht ein bisschen trostlos aus, to be honest. God of War. As Fenyx surveyed the terrain from atop the god of war, she spied a beast so majestic it could be no ordinary creature. Ah, that must be my son. Not the sharpest sword in the barracks, but he'll knock Fenyx off her feet. Mark my words. Ah, da ist die Karte, genau. Doch, ich kenne die Trollfaces schon, aber ich habe sie zugegebenermaßen wirklich etwa seit 5 Jahren nicht mehr gesehen. Darum habe ich keine Ahnung mehr gehabt, was sie bedeuten. Aber ja, fair enough. Ja, jetzt gehen wir dorthin, würde ich meinen. Dann machen wir dann nachher. Machen wir die Ares-Quest. Da! Jetzt ist es gegangen. Okay. Okay, dann tun wir das vielleicht noch schnell machen, wenn wir schon hier oben sind. Nein, nein. Wo ist es? Wo ist es? Ey, Jesus! Ich bin erschrocken. So. Das ist einfach noch etwas anderes. Hä? Ist es das nicht gegangen? Ah, hier ist Ambrosia. Okay, es buggt. What the hell? Aber das habe ich schon mal gehabt, das ist nicht das erste Mal. Ist ein bisschen sad leider, aber passiert. Da war irgendetwas gewesen. Ja. Ah, das ist so mühsam. So, jetzt sieht man sie. Gut. Ja, super. Man sieht es schon wieder nicht. Aber wenn ich rausgehe, wieder rein, sieht man sie nicht von dem her. Aber wisst ihr, was ich jetzt mache? Ich wechsle es schnell auf Tastatur und Maus. Das ist einfach einfacher zum Murti schnell absuchen. Auch wenn es scheiße ruckelt. Aber ja. Moment. Ist da. Das sollte doch noch mehr sein, nicht? Ist noch was. Da ist noch was. Ah. Das hilft nämlich ungemein, wenn man das regelmäßig macht. Es ist nur ein bisschen doof, wenn es die Hälfte nicht anzeigt. Vielleicht bin ich aber ein bisschen zu schnell, das kann auch sein. Hier sollte doch auch noch Zeug sein, ne? Eigentlich so. Logisch betrachtet. Aber well. Da ist noch. Ah, das ist Lyra, ja gut. Das zeigt schon wieder nicht an. Also heute ist das Spiel ein bisschen buggy. Das finde ich nicht so nett. Ah, hier ist noch was. Da ist auch irgendwo. Ah, hier. Ah, ich weiss noch, was da ist. Nicht super relevant, aber. Oh, seht ihr das da hinten? Das ist eine Hermes Challenge, sehe ich schon jetzt. Ja. Ah, da ist noch etwas. Wo ist es? Wo ist es? Hallo? Oh. Was ist heute mit dem Spiel los? Ambrosia ist da oben. Okay. Ist noch was? Heieiei. Ja, okay, ich glaube, wir lösen. Ah, Moment. Wir lösen noch gerade nicht. Habe noch gerade was erledigt. Wo ist es? Wo ist es? Wo bist du? Ach komm, bist du nicht so schüch? Jesus. Ah. So, und wenn man jetzt wieder schaut, sieht man jetzt gleich wieder alles. Jesus Christ. Ah ja, noch mehr. Da ist noch was. Oh. Ah. Okay. Ja gut. Oh. Ja, wirklich nicht alles verrutscht. Wundert mich aber auch nicht. Mit dem Dings ist man immer viel zu schnell mit Tastatur und Maus eigentlich. Schon noch mal etwas. Chest, okay. So doof, ey. PC Master Race. Ja, theoretisch, aber. Ja, aber bist viel zu schnell. Es ist. Du also ignorierst einfach so die Hälfte, so gefühlt. Also ignorierst, nicht absichtlich halt. Aber du findest halt viel nicht, weil du schnell dran vorbei swooshst. Aber ja. Ich glaube, für einen Moment lassen wir das. Ich gehe noch auf die andere Seite schauen. Haben wir auch immer wieder Sachen. Hier ist noch was. Chest oder so, genau. Da ist irgendwas. Vault, aha. Auch nochmal Vault. Chest. Das ist Ambrosia. Das sieht man schon funkeln. Da ist irgendwo etwas. Nochmal Vault, okay. Oh, this is challenge, okay. Okay. Oh. Where are you? Da. Okay. Gut, also. Das mache ich auch das anderes Mal weiter. Also einfach ein nächster Versuch. So, und jetzt gehen wir als erstes dort rüber. Südeli. Alles Gute, Steffi, gleich ist Wochenende. Ah, alles gut, Steffi, alles gleich ist Wochenende. Ja, sag nichts. Habt ihr schon etwas vor am Wochenende? Oder nehmt ihr es einfach gemütlich und schaut, was auf euch zukommt? Da hat es viele Leute. Ich muss runter. Ah ja, tu nicht so. Die scheinen harmlos zu sein. Giants Fall. Hello. Hey Pascha, wie geht's dir? Gemütliches Wochenende geplant. Sehr schön. Das ist doch hübsch. Hübsch, schön, toll. No closer. Ui. I am Ares, the mighty god of war. I will tear you limb from limb. Your puny frame will reduce to dust in my paws. Great Ares, my name is Phoenix. I'm here to defeat Typhon, and I require help from the god of war. Do you think my mighty blade is at the beck and call of anyone who asks? Don't make me laugh. I didn't mean any disrespect. I just can't do this without you. You have exhausted my patience. Flee, mortal, before you are forced to bear witness to your own destruction. I will feast on your very liver. Your eyeballs. And last but certainly not least, your quaking, shaking little heart. Crap. Oh Gott. The jig is up. Just get it over with. Fillet me, it'll numb my pain. Just do it. What? No, calm down. I. Oh. Kämpfen ist angesagt. Bagog. Either you do the honors, or they will. Ja, Pascha, ich habe auch schon ein Weile nicht mehr gestreamt auf diesem Channel. Ah, so ist noch einmal ausweichen gegangen, genau. So. Ach komm. Von denen musst du jetzt echt nicht Angst haben, Mann. Dr. Der Rooster. Okay. Der My turn, Rooster. warrior. Come now, dice me up. I'm Dice me up. chicken. I am a chicken. Pathetic, clucking Chicken. Poultry. I'm looking for Ares. He's not. I am he! Oh. Once the mighty god of war, now reduced to an easily startled pile of feathers. Are you sure? Does a bear poop in the woods? Fillet me now! Spare me this shame! But Oh. you're Ares. Always first to battle in your chariot. Sparta owed all its victories to you. Where's your famous pride? Your violence incarnate? I wish you were violence incarnate so this would all be over. No one gives a buck about me now. Since when does the mighty Ares care what anyone thinks? You won wars. You can take down Typhon. I mean, you must still do strategy or something? Look at me. I can't hold a sword. One bagok on the battlefield and I'm a laughing stock. Even my love, Aphrodite, rejected me the moment she saw me. But I got Aphrodite back to her old self again. I think you might have a shot with her. Oh, so a gorgeous goddess in love with a chicken? I'm sure that's illegal. Ja, wenn du Zeus fragst, dann wäre das gleich. My fellow soldiers, the townspeople, my brother, they were all cursed by Typhon. They need your help. You can try pulling at my heartstrings all you want, but the reality is that this animal cannot help you. I'm not getting Aphrodite back, and you can't even hurt a chicken. Your brother is as good as dead. Oh, fies. Now leave me alone to cry in peace, which I will also fail to do because chickens can't express emotions through tears. Oh nein, das ist hure Them sad. up inside. Forever. Oh. I guess I'll let Aphrodite know you've given up. What did you say? A chicken's a chicken, right? Eh, may as well tell her you're too useless to fight. Forget Oh, your fies. lost essence. You'll never be whole again. Umgekehrte Psychologie, let's go! Fine. Tell her how worthless I am. Even if my essence would fix me, there's no way a mortal could get inside the vault. So forget it. Was wir schon alles geschafft haben. Just out of curiosity, where would I find that vault? Right down there, covered in debris. It's impossible to uncover it. Das sagst du. What about using that giant spear? Let's give it a shot. Bear, a little help? Ach komm jetzt. Wird nicht so pessimistisch. Ganz vergessen, dass ich das kann. Hoffen wir einfach, es trifft. So First Hit-mäßig. Dann ist auch langweilig, hä? Stupid, conveniently placed giant spear. It's not blocked anymore, so off I go. Fine. It's your funeral. Rest in pieces. Rest in pieces. Wow. Before you go, realistically, you have zero chance. But let's make it 0.1 with my blessing. Oh ja, Blessings! We like blessings. Was haben wir echt für ein Blessing bekommen? There, no. Look at me. You You are not ready. Oh. Baby Bear. Sagen wir's mal. Mal schnell schauen. Was haben wir für ein Blessing bekommen? Das ist Combo Meter lasts twice as long before resetting. Oh, das ist nice. Okay, cool. Gut. Was passiert hier gerade? Das ist mir ja noch nie passiert, oder? My boy's a chicken. It checks out. He's been a disappointment since day one. Babies, such freeloaders. Oh. Moment, hat sie ein Rösser? Ein Pferdchen! Wieso bin ich da schon? Hä? Ah, das ist schon gezähmt, okay. Ja, in dem Fall. Weird. Gut, gehen wir mal am Ares seine Essens holen. Das kann ja nicht so schwierig sein. Er ist einfach ein bisschen ein Möseli. Ein bisschen viel rumrennen. Obwohl er keine Tränen kann haben. Weil Hühnchen anscheinend nicht können rennen. Beziehungsweise Hähne. So, okay. Ui, das ist ein grösserer Wort, wie es aussieht. Oh wow. What the f... Oh shit. Aha. Ah, ist gegangen. Okay. Sind wir drei Chests? Das zeigt nicht an, wie viele Chests das es hat, weil das einzige Ziel, das wir hier effektiv haben. Vengeance will Vengeance! Oh, wow. Ist ja. Ah ja, schon voll Health, okay. Das einzige wirklich effektive Ziel, das wir haben. Ah, da hinten könnte noch etwas sein. Yes, nice, okay. Da haben wir 4 Chests hier. Das könnte jemand herbekommen. 1, 2, 3, 4. Zum Glück sieht man da die Lichtstreams. Das ist noch useful. Ich finde es nice, dass man im Loading Screen kann die blauen Crystals sammeln kann, aber es ist extrem wenig, was du bekommst. Also, bei der Dings. Bei der Nintendo Switch ist es richtig useful, das sage ich dir. Ah. Okay. Aber er verschwindet wieder. Also er prallt ab. Irgendwie, aber so nur so leicht, aber gleich. Hui. Lustig. Aber irgendwie mühsam. Oh. Ja, warum genau habe ich jetzt da hier? Das hat ja gar nicht gebraucht. Ah, kann ich einen mitnehmen? Von diesen Dinger hier. Auch noch gäbig. Komm mit. Ja. So geil. Im Loading Screen von Switch kannst du richtig viel einsammeln. Wo es so ewig ladet. So. Das jetzt hier ablegen. Also ablegen, ja, Anführungszeichen. Genau. So. Da rauf. Und dann kann ich... Nein, nein, nicht das. Oh shit. Oh. Oh. Was wollte ich eigentlich wollen? Genau. Und hier ein bisschen weiter unten her. So. Dum, dum. Ich unten durch. So. Kommst du mehr über pro Kristall auf der Switch? Nein, du kommst natürlich schon. So ein Kristall ist ein Kristall. Aber die Ladeszenen also auf der Switch sind wirklich teilweise so brutal lang, dass entweder sehr viel kannst einsammeln oder zwischendrin hört in dir gehst du Curry kochen oder so. Wonder what these chains are binding. Deep in the vault, Fenyx found a statue bound by chains, bearing a strong resemblance to Cottus, the Hecatoncheires. Let me Hecatoncheires, oh Gott. guess. Iron arms were a dead giveaway. Ja, es geht. Ein Kristall ist ein Kristall, ja. Ich finde es jetzt nicht, wenn ich an Betracht dessen, dass es ja eigentlich nur gemacht ist, damit man ja, die Ladezeit ein bisschen überbrücken kann. Finde ich jetzt nicht so schlimm. This place is like Ares, messy, dangerous, and in need of a decorator. What exactly is it about Ares that bothers you so much? I just wanted more. He starts wars, he rushes in, he's so mercy. Every time anyone prays to him, they're Ui. Driven mad. He never takes out the garbage, even after Hera asks him like three times. But I've made my peace with it. We just joke around. Maybe he does all those things, except the last one, because he's trying to impress his dad. He wants you to take him seriously. Nah, he never thinks about how his bloodthirsty actions wreak havoc for everyone else. It's like he never grew up. They do say imitation is the sincerest form of flattery. The sincerest form of flattery is kidnapping someone so you can get some alone time. Just ask Ganymede. Oh Mann. Könnt ihr nicht auch mal aufhören, rumzuzanken da? Unglaublich. Ich habe einfach eine Idee. Lasst mich heute schnell machen. Und zwar tue ich effektiv. Ich baue mir einfach einen Turm, sodass ich dann hoch oben bin und einfach kann über schweben. Das scheint mir gerade die beste Lösung. Hey Nico, wie geht's dir? Beziehungsweise, hier kann ich ja jetzt auch rauf. Oder auch nicht. So. So. Hey, sag mal. So. Das geht rauf. So. Ja, passt. Ich hoffe, ich muss nicht einen mitnehmen. Es wäre ein bisschen blöd, wenn ich die jetzt vergessen hätte. Also wenn ich tatsächlich jemanden, also einen hätte müssen mitnehmen. Well, we will see. Wenn es zu spät ist. Du brauchst kurz fürs Game einfach ein bisschen RAM aus und schaust, dass es auf der HDD installiert ist und nicht auf der SSD. Hä, wieso Mensch? Auf der Switch kannst du das ja nicht groß. Ah, hier, sehr gut. Kannst du das ja nicht groß beeinflussen. Guck mal hier echt. Braucht man hier echt einen von den Würfeln? Ja, mal schauen. Ich würde mich ein bisschen anschiessen, wenn ich dann irgendwie die Würfel dann nicht mitnehmen kann oder so. Ich mache es einfach so. Und ich bin ja mehr als genug weit oben. Uiuiuiui. Der schmeißt jetzt einfach dort drüber. Hui. Aber es sieht tatsächlich so aus, als ob ich den brauche, ja. Aber ist genug nah. Nice. Oh. Ups, Entschuldigung. Aber es ist ein bisschen eng. So. Aha. Ja, ist doch fast klar gewesen. Ah, da. Nein, eben am PC, dass du auch längere Ladezeit hast. Ach so, Mensch, deswegen. Ja, wenn es dir das der wert ist. Und die, ganz ehrlich, die blauen Kristalle kommst du eh en masse über. Also, das kommt jetzt echt nicht drauf an. So, es wird jetzt hier ein bisschen ein Gebastel, aber es wird schon gut. Was hat überhaupt hier durch? Nope, irgendwie nicht. Help. Oder er muss nicht quer. Oh shit. Ja gut, quer logisch nicht. Aber I mean, ist auch nicht so schwierig tun. Ach, nehmen wir halt echt ein bisschen und bring ich den zu mir? Ja, der geht. Okay, der hat mich gern. Immerhin einen. Ich schmeiße den jetzt mal über. Ja, vielleicht reicht das ja sogar. Vielleicht brauche ich ja gar nicht mehr. Und der da hier. Ah, ne. Moment. Laden dort. Genau, das sollte ja mehr als länger. Ja. Also ich könnte jetzt noch ein mega Drama drum machen, aber I mean, für etwas haben wir auch Fähigkeiten. Frag ich nur, wo ist jetzt die hure Chest? Ist die nicht da oben? Mal da oben gesessen. Okay, brauchen doch alle. Gott, Verdeckel. Ernsthaft? Nein, jetzt noch mehr! Ich kann einfach dienen. Sehr gut. Warum hat es hier so ein Ding? Ist irgendetwas? Jetzt so eine Stege gegen, aber hier muss irgendetwas sein. Oder auch nicht. Oder auch nicht. Also. Komm. Komm mit. Wir müssen uns jetzt die Truhe holen. Du musst, glaub ich, unten durch. Hä? Nein, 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 ich habe einen Plan. Ich muss nicht unten durch, ich muss die Kiste holen. Hallo? Was läuft's? Ich lasse doch die Kiste nicht dort. Entschuldigung, aber Monsieur. Die Kiste... Oh, die kommt mit. Ja eben, die tu mich nicht ablenken. Lass mich bitte eins nach dem anderen machen. Ich muss jetzt zuerst hier meine Chests holen. Kann ich, wenn ich von hier stehe, die schon überholen? Ist das zu weit weg? Ja. So. Lass mich meine Kiste holen, meine Schatztruhe, meine Jesterino. Oh oh. Oh oh. Oh oh. Ja. Das befürchte ich eben. Und die schweben ja dann endlos einfach weiter. Das ist ja nicht so gut. So, ich probiere mir jetzt da so ein kleines Stegeli. Ah! Ja, ein Stegeli, das sich dreht. Kann man auch machen. Warum nicht? Komm ich da schon rauf? Langt. So. Nice. Gut. Scheiße, den falschen Knopf gedrückt. Also, was muss ich jetzt machen? Moment, jetzt muss ich schnell schauen. Also, dort, von dort komme ich, da muss ich sicher nicht her. Hier ist irgendwie. Dort komme ich ja her, da ist irgendwie nicht mehr viel. Dort bin ich gewesen. Hä, für was sind denn die Kisten da? Das ist sicher einfach, wenn man runtergeht, nicht? Woher muss ich? Ich glaube, das ist nur. Mein Game ist gefreezed. Mit dem Controller hört nicht mehr auf vibrieren. Fuck. Nice. We love this like that. Ja. Super. Ah no. Ja, wirklich, oh no. Ich komme nicht zum Spiel. Ah, jetzt. Okay. Ja, wir müssen mal heute schließen. Ja, zwar Control F4, Alt F4 gedrückt, aber hat nichts gebracht. Das ist auch noch speziell, wenn nicht mal mehr Alt F4 hilft. Ja, probieren wir das nochmal. Oh Gott. Oh, hoffentlich muss ich nicht alles nochmal machen. Das wäre hure Pain. Das wäre echt nicht schön. Ey, Donato, weißt du, also bitte denk da, es ist auch nicht das erste Mal, wo ich das Game spiele. Also ganz so eine hilflose Maid in Nöten bin ich nicht. Aber trotzdem danke für deine Tipps. Und falls ich sie kann brauchen und falls ich angewiesen bin auf Hilfe oder Tipps, dann frage ich sehr gerne nachher. Haha, gerade ein komplettes Systemausfall gehabt. Nein, wirklich nicht gut. Scheiße. Habe ich nie behauptet. Alles gut, okay. Gut, okay, Donato. Wenn ich es noch nie gespielt hätte, dann hättest du mich einfach hure gespoilert. Das wäre noch schlimmer gewesen. Bis froh habe ich es schon mal gespielt. Also, drückt mir die Daumen, dass ich nicht den ganzen Vault nochmal von vorne muss machen. Wenigstens der letzte Save Point, please. Pretty please. Aber das ist weird. Das habe ich noch nie gehabt. Also, letztes Mal hatte ich es gehabt. Und, also zum ersten Mal. Aber irgendwie, ich hatte vorher nie ein Problem gehabt mit Immortals Fenyx Rising, mit dem Game. Und das letzte Mal zum. Nein! Ah, I cry. Ja, super. Also, ist gut, wir machen ihn nochmal. Ah, rest in peace, man, hat ich gesagt. RIP. Schöner Scheiß. Aber das mal einen anderen Weg. Ich habe keinen Bock, nochmal das Gleiche zu machen. Oh. Ah Gott. Vengeance. Sag ja nichts mehr zum was? Game-Inhalt. Ach Mann, ist du nicht so. Tu nicht so, komm. Oh. Entschuldigung. Ja, ich muss jetzt zuerst carryen. Oh, was ist los? Please. Warte. So, oder merci. So, machen wir da ein bisschen Dings, schnell hier ein bisschen Rambazamba, hätte ich gesagt. Probieren wir hier schnell, ein bisschen schneller durchzukommen. Langt das echt? Komm ich da rauf? Yes. Gut. Gut, also nochmal Cutscenes an. Massimo, hello, wie geht's dir? Ah, wir haben nochmal müssen den ganzen Vault von vorne anfangen, wo das Game crashed ist. Also ich bin zum Glück noch nicht wahnsinnig viel weit, also noch nicht wahnsinnig weit gewesen, aber es ist auch gleich hure mühsam. Mann, so doof. Immer noch viel um die Ohren. Holy shit. Deep in the vault, Fenyx found a statue bound by chains. Ja, als ob das einfach nur ein Statue ist, soll es gar nicht da durch. Cottus, the Hecatoncheires. Let me guess. The 100 arms were a dead giveaway. So these chains can be broken. Oh. Kennt ihr das auch, wenn ihr irgendwie, eben wegen das Game crashed ist oder wegen etwas nicht geklappt hat und dann müsst ihr es theoretisch nochmal machen, aber dass sich so anschießt oder einfach etwas anderes macht? Geil. Jetzt sag mit dem an. Aha, okay, nice. Und Tschüssikowski. Okay, jetzt haben wir noch den. Hey, wir müssen nicht mal kämpfen. Nice. Sag ich nicht nein. So ist. Ah, bin ich immer noch voll. Immer noch voll. Voller Leben und Tatendrang. Und so weiter. Oh. Da ist noch einer. Da ist noch jemand Ärger. Ah, das brauche ich echt die drei. Es ist ja nicht so, dass ich schon genug von denen rumliegen hätte oder rumschweben beziehungsweise. Aber easy. Gehen wir mal schauen. Es ist ein bisschen dumm irgendwie. Oh. Also nicht dumm, es macht Spass, versteht mich nicht falsch. Aber irgendwie, dass die alle unter so einem blöden Ding stehen, ist ein bisschen dumm für sie. Hey, nein. Und für was braucht man noch mehr von diesen Kisten eigentlich? Es sind doch schon Tausende. Ei, ei. Oh. Okay. Stell dir vor, das passiert beim Bossfight. Ey, das würde mir ja. Nein, das wäre weißt du, mühsam. Also, wenn das ganze Game, den ganzen Vault praktisch durch hast und dann erst hat Game Crash und müsstest von Anfang an alles nochmal machen. Das wäre eine rechte Pain. Ja, tatsächlich. Nö, danke schön. Nö, nö. Das wäre nicht so cool. Hier. Ah, da haben wir noch. Moment. Es macht mir zu viel Spass. Es ist ein bisschen gemein. Oh. Ah, jetzt aber einen. Ja, da. Oh shit. So. Oh, what? Der hat's überlebt? Oh, scheiße. Ich bin wieder im Zelda-Move. So. Gut, ich glaube, das waren alle gewesen, oder? Aber die Kiste habe ich jetzt irgendwie übersehen. Wo ist die? Ah nein, da ist sie. Hä? Stöhnt das so? Ich sehe nichts mehr. Tja. Ah. Also, wenn ich halt reinschaue, schaue ich rein. Das ist schön, das freut mich massiv. Ich hoffe, es geht dir trotzdem gut, obwohl du viel um die Ohren hast. Es gibt halt manchmal so Tage, beziehungsweise Wochen oder Monate oder Jahre. Nein, schau schon ein bisschen auf dich. Wo ist der? Ist der Ding irgendwie? Hm. Oder habe ich da irgendwie... Habe ich da noch einen übersehen? Ah ja, tatsächlich. Das ist noch einer. Oh. Ah, die Kiste ist sogar auch dort. Ja gut. Wenn ich das gewusst hätte. Nice. Bist ein bisschen weg hier, geh weg. So, da ist die Kiste. Sie wollen halt im Schatten stehen, dass keine Sonnenbrand bekommen. Ja, genau. So sieht's aus. Hey, nein. Stell dir vor. Jetzt muss ich irgendwie da rauf, hä? Du, ne, also, ne. Oh, das geht aber hure tief, aber holy shit. Oh. Ja, nicht so schlimm. Ist ja schnell wieder dort. Und Gegner respawnen ja zum Glück auch nicht. Das wär's ja noch. Wenn die Gegner alle würden respawnen, so. Hm. So. Gut. Ah, oh. Okay, schwere brauche ich. Okay. Moment. Da habe ich schwere. Gut. Here we go. Mit. So. Also, vielleicht hat der Kleine sogar gelenkt. I don't know. Aber ja, sicher ist sicher. Du, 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 du. Oh, wait. Ist ein bisschen heilen. Wenn wir schon können. Once I escape you, I will wage an endless war. Ich weiss halt nicht, ob das schlau ist. Also ja, logisch ist es nicht schlau, wenn wir jetzt das Teil befreien. Aber warum genau machen wir das? Aber ja, gehen wir als nächstes mal da rauf. Mhm. Ich finde die schwebenden Würfel voll cool. Es hat auch zu viel von ihnen, aber sie sind echt cool. Sie machen Spass. Das ist ein cooles Feature. Ja, gerne coole Features. Okay. Lass uns einfach tragen. Ah? Geht das nicht? So. Hat es gelangt? Es hat gelangt. Wunderbar. Oder auch nicht. Verdammt. Das wäre jetzt zu schön gewesen. Jetzt hat es aber gelangt, oder? Ja. Gut. Das ist Fakt. Das ist lustig. Das mache ich gern. Bald Weekend, wuhu, yes, singen! Wie geht's dir? Verdammt. Nein! Yes, gleich Weekend. Hast du etwas vor? Ui, danke vielmals für die Follow, Sängen. Willkommen bei uns im Channel von brack.ch. Ich hoffe, du hast eine gute Woche gehabt, bist gut ins Jahr gestartet. Oh, ja, das war knapp. So. Hui. Ah, come on. Ernsthaft jetzt? Oh. Frustrierend. Machen wir das nochmal. Jetzt wissen wir es einmal. Irgendwann haben wir es dann schon draussen. Also, wir merken uns, dort müssen wir auch nochmal runter. He? Boing. Doch, das sollte schon gut kommen. So. Yes! Jetzt sollen wir hier nochmal schnell. Oh, damn! Das war ein bisschen sehr knapp gewesen. Nein, komm da her! Verdammt! Also ich habe einen Plan. Ich weiß nicht, ob er aufgeht. Aber er muss. So, doch, ist aufgegangen. Wunderbar. Gut. Hey, nein. Aber so Zeug finde ich witzig, so Zeug Fact. Eieiei. Okay. Also dort auch noch wieder runter, he? So hier. Upsala. Und dort auch wieder runter. Ja, und gut. Oh shit! Excuse me? Was tust du für Sachen hier? Hä? Kommt der jetzt nicht mit über, oder was? Muss ich selber rüber? Nein. Brauche den schon. Ja, da ist er. Shit. Das hat nicht gelangt, verdammt. Also. Oh, egal. Lass mich aber gehen, das ist aber am einfachsten. Da. Natürlich warten wir, also starten wir jetzt wieder hier. He? Ah, wait, wobei. Nicht, das müssen wir ja nicht alles nochmal machen, eigentlich. Ist doch doof. Da machen wir einfach kurz schnell diesen da. So. Aber ich frage mich. Der geht ja nicht weiter rauf. Also. Oder schaffen wir es jetzt? Ohne mehr. Tschüss. Nein, wir können eigentlich hier oben. Oh shit, nein. Es würde gehen. Wenn man nicht ganz so ungeschickt wäre wie ich. Oh Mann. Oh. Aber ich schaffe das schon noch. Aber hey, die Hauptsache ist, der Würfel ist jetzt da. Und uns bringen wir den schon noch über. Da mache ich mir jetzt nicht so Sorgen. Beziehungsweise, nein. Das kommt schon gut. So. Seht ihr, schon sind wir da. Perfekt. Man darf einfach manchmal nicht so ungeschickt sein wie ich. Dann kommt das schon gut. So. Oh. You can't contain my fury. Jetzt welche gibt, dass ich der Dings hier nicht mitgenommen habe. Ja? Oh. Die Kiste ist noch dort. Schon ein bisschen frech. Die Kiste ist dort oben, hä? Dies ist no problema. Gehen wir einfach da rüber. So. Eigentlich kann ich es noch schnell ein bisschen überschießen. Das ist sogar noch einfacher. So. Ich glaube, es ist sogar einfacher, dass wir es jetzt so gemacht haben als vorher. Oh, ein Zeus Lightning. Nice. Gut, und jetzt wieder zurück. Zurück zum Anfang. So. Also, dann machen wir jetzt halt gleich nochmal das, was wir am Anfang. Hey, wenn das Game crasht, wieder genau an der gleichen Stelle. Die drei durch. Also wirklich. This place is like Ares, messy, dangerous, and in need of a decorator. What In need of a decorator. exactly is it about Sehr Ares that geil. bothers you so much? I just wanted more. He starts wars, he rushes in. He's so messy. Anytime anyone prays to him, they're driven mad. He never takes out the garbage, even after Hera asks him like 3 times. But I've made my peace with it. We just joke around. Maybe he does all those things, except the last one, because he's trying to impress his dad. He wants you to Das take macht him keinen Sinn, was ich da gerade gemacht habe. He never Aber thinks okay. about how his bloodthirsty actions wreak havoc for everyone else. It's like he never grew up. They do say Sagt er imitation is Zeus, the sincerest okay. form of flattery. The sincerest form of flattery is kidnapping someone so you can get some alone time. Just ask Ganymede. Oh Mann. Ey, die Gespräche immer, ich finde die einfach so genial. So, jetzt sind wir wieder hier, Leute. Drücken wir bitte alle Daumen, dass das Game das mal nicht nochmal crasht. Das Mal schmeiße ich den aber gleich direkt da über im Fall. Sicher gut. Ja. Vielleicht auch nicht. Ah, das hat geklappt. Super. Ah, das ist, weil ich so viel, also so lange ha gedrückt. Aber ich brauche eh nur zwei. Andererseits, das ist ein bisschen weit weg, ja. Aber da ist genug nah. Hm? Oh. Ja, das wird ein bisschen knapp. Ich glaube, nehmen wir den auch noch mit. Sicher, sicher. Es ist keine Nummer wieder runter. Man muss alles nochmal von vorne machen. Das will ich nicht. So, komm ein bisschen näher, komm. Gut. Das langt. Ist jetzt die Kiste immer noch da oben? Gopfriedstutz. Also, nehmen wir halt das mal die Kiste. Sie ist schon da. Wobei, es langt auch nicht. Nein, die sind zu weit weg. So, also. Weh, jetzt Game crasht wieder in Rasten aus. Hey, hey, hey. Oh, was passiert? Oh mein Gott. I mean, ja, wenn wir jetzt 3 Jahre warten. Nein, das langt nicht mal, okay. Aber es wäre nice gewesen. Wäre auf jeden Fall lustig gewesen, wenn das so geklappt hätte. So, also. Wait, das ist ja gleich wieder um. Ah, der andere ist da. Okay. Also ich dachte so, hey, wo ist jetzt der dritte her? Das darf doch jetzt nicht wahr sein. So. Also ich glaube, zwei hat es sogar gelangt, oder? Egal. I do it because I can. Oh, oder auch nicht. Ups. So. Ich sag mal, kannst du dich nicht in der Luft drehen? So jetzt. So. Ah, Gott. So, jetzt haben wir die Kiste nochmal. Es gibt nicht das Gleiche wie vorher. Oh! Es hat tatsächlich etwas anderes gegeben. Weird. Also, das Gleiche, aber eine andere Anzahl. Das ist wirklich faszinierend. Also, wo muss ich jetzt her? Ich muss überlegen. Ich glaube, ich muss dort rüber. Kann das sein? Nein, von dort komme ich. Ah, ich muss dort rüber. Okay. Und ich muss eine Kiste mitnehmen. Das war so gegen dort. He? Klappt das echt? Ich glaube, ich mache das jetzt einfach so mit allen. Los. Nein, nicht abprallen. Menno. Kommt das echt gut? Ah ja. Seht ihr, easy peasy. Also, da kommst du als erstes. Ich schmeiße jetzt einfach rüber. Ich muss es wahrscheinlich nicht mal mehr brauchen. Aber wie gesagt, ich gehe mal auf Nummer sicher. Hey Smoker! Schön, dich zu sehen. Wie geht's dir? Bist du gut gerutscht? Ins neue Jahr gestartet. Oh. Okay, wow. Gutes Neues noch, danke vielmals dir auch. Und alles Gutes Neues an die restlichen Leute im Chat. Es sind nicht alles Brackleute, Smoker, tu nicht so. Musst gar nicht meinen. Aber hey, bist du gut gestartet ins neue Jahr? Hast du auch wieder angefangen zu arbeiten oder hast du noch ein bisschen frei? So, das sollte länger, oder? Ja, wunderbar. Schaut mal, ey, schön. Gediegen, gediegen. So. Boing. Und hey! Es ist noch nicht gecrashed. Wieder. Demands to be unleashed. Oh. Gut, dann fehlt jetzt noch das Letzte hier. Da hinten. Mal schauen, was da auf uns zukommt. Ist da etwas? Nein, das wäre cool gewesen, wenn ich die Abkürzung hätte können, aber es hat das Ding davor. Also davor. Es ist versperrt. Der Weg ist zu. Oh, Scheiße. Upsi, pupsi. Es ist gut gestartet. Was leider ist gestern die Großmutter vom Schatz gestorben. Oh no. Ah, das ist schade. Mein Beileid. I'm sorry. Und seit dem 3.1. schaffst du wieder. Ja, ich gehe. Ich denke mal, die meisten, die so ein im Büro hocken, hätte ich fast gesagt, so ein bisschen Bürojobs haben und so. Ah, ja. Ah, ich glaube, da muss effektiv einfach. Ja. Es ist gut gestartet, das ist doch schön, immerhin. Ich auch, ja. Ja, es ist durchaus sehr harmonisch gewesen alles. Ich kann mich gar nicht beklagen, ja. Ja, es war wirklich ein schönes Weihnachtsfest gehabt. Ich hoffe selber auch. Gut, ich kann das runter. Gut. Nee. Das klappt, wunderbar. You can't fathom the war brewing within me. Ich verliere einfach immer noch mein Leben, wo ich einfach jedes Mal runtergehe. Nur darum. Ah. Kannst du speichern? Nein, ich glaube es eben nicht. Ich probiere es dann mal schnell. Das stimmt eigentlich. Ich bin ein bisschen fahrlässig. Oh. Ein bisschen fahrlässig unterwegs für das, dass ich es. Jetzt ist es so schräg, Mann. So. Für das, dass das letzte Mal gecrashed ist. Moment. Nope, man kann nicht speichern hier. Aber also eigentlich macht es Autosave und eigentlich tut es den Fortschritt vom Vault speichern. Aber wenn natürlich das Game crasht, I don't know. Also was genau ist jetzt das Ziel hier? Oh, das ist aber ein bisschen arg schräg hier. Ich glaube nicht, dass das so funktioniert. Müssen wir noch ein bisschen die Mitte mit dem. So. Denkt sich jetzt. Ja, das soll gehen. Also, ich gehe mal davon aus, dass irgendwo mal eine Kugel kommen, aber vielleicht müssen wir einen Schalter aktivieren. Also. Genau, also hier geht die Kugel rein. Das ist gut. Dann können wir. Hä? Es hat mehrere Kugeln in diesem Fall. Oh! Ah, beide gleichzeitig gerade. Okay. Also da geht eine ab, das heisst, jetzt müssen wir noch ein Dings her tun. Ist okay. Tun wir dort eine Wand her. Die andere ist bleiben stecken, so halb. Also, schauen wir, dass sie hier irgendwie abprallt oder so. Ahnung. So. Wo kommt sie? Ja, das sollte etwa passen, oder? Sie kommt so. Einfach für den Fall, dass es wieder crasht. Ja, leider nein. Kann ich nicht speichern. Gut. Ja, das sollte das doch eigentlich so funktionieren, ne? Also die andere ist vorher dort bleiben stecken. Das ist aber nicht weiter schlimm, denke ich mal. Und da. Das! Ah, funktioniert. Seht ihr, die ist schon wieder überstecken hier. Dann gehen wir mal. Komm. Jetzt tu nicht so. Gut, ich wollte sagen. Tipptopp. Oh, how war will reign! Ist das die letzte Kette? Danger ahead! Ja, ist die letzte Kette. In dem Fall. With the chains broken, the grotesque statue seemed to call her name. Finally, this story is getting good. Ja, wenn wir mal runter schauen, was es so macht, wenn wir ein bisschen zu nahe kommen. Eigentlich. Ja, komm, machen wir einen normalen Fight. Jetzt haben wir. Oh. Okay, Cutscene. Nein, weil in den Dungeons kannst du nicht speichern. Das ist aber eigentlich immer so. Okidoki. Oh, das ist schön hässig. Why are you hässig? Ah, Jesus Christ. Oh, da. Nein, die ganzen Kisten sind weg. Das wäre jetzt so gut gewesen. Oh. Hä? Freeze da ein? Hä? Das ist ja mal speziell. Ah, da nicht avisieren. Shit. Uff. Ah, ja, super. Weg, weg, weg. Oh, Jesus. Der ist hure gross, Mann. Ja. Hey! Wieso verwünscht mich der immer? Ey? Sich. Oh. Das ist speziell. Wieso? Oh Scheiße, wenn ich. Wenn ich den mit einem Pfeil schiesse, dass der so einfreeze. Also so nicht immer, ich glaube nur, wenn ich ihn am Kopf treffe, kann das sein. Oh Scheiße. Ja, lass mich bitte doch zuerst aufstehen. Das ist wirklich noch speziell. Aber anscheinend noch nicht immer. Oh. Ja, super. Ja, gestorben, für die, die es nicht mitbekommen haben. Ey, nein! Aber so machen, Mann! Wieso freest du denn? Nein! Ah, ich muss voll aufladen. Okay, I see. Oder auch nicht. Oder auch nicht. Aber der lebt nicht mehr lang. So. Ich würde sagen, Headshot ist nicht. Headshot. Ja, aber anscheinend nicht immer. Ich glaube, du musst voll aufgeladen haben und Headshot. I don't know. Ah, nicht so schlimm, er ist jetzt down. Ist ein Perk, dass er freest, wenn es seinen Kopf trifft. Okay, ja, schon so gegangen. Also von dem her. Yay! Ah, da, da. Uiuiui. Da hat viele Tote. Ich glaube, das ist schon ein paar gestorben. Und alle stehen Spalier. So schön. Hey, Entschuldigung? Excuse me? Mahlzeit, Physik, wie geht's dir? Moin, guten Abend. Nachmittag, noch ist nicht Abend. Ja, super. Aber hey, wir haben es eigentlich so gut bis 3 geschafft, der Vault zu clearen. Das ist gut. Oh ja, ein bisschen Rücken. Weh gerade. Ich hocke irgendwie ganz verkrüppelt auf dem Stuhl. Hey, ja, mir geht's auch gut. Danke vielmals. Ja, meine Ferien sehr genossen. Merci. Dreifaches Wupp Wupp für Steffi. Yes, wupp wupp, wupp wupp, wupp wupp. Aber ja, die Essence ist weg. Hey! Can you hear me? I was sent by Ares to retrieve his essence. By the gods, who was that thief? Ja, wo ist er jetzt? Ares will know what to do. Wir müssen zum Ares. Okay. He'd have that essence already. Oh, wait. And Da steht. probably a medal too. Phoenix, try harder. Gell, Phoenix, try harder. So das. Oh shit. Ey. Mein eigener Ross. Das ist schöner. So. Oh. Okay. Ey, ich will gar nicht durch. Was ist los? Wo muss ich her? Hä? Wie verwirrt? Da ist er. Gottfriedstutze. Was ist mit dem Bär passiert? It's not your turn, Bear. Ah, ich meinte, er ist angekettet, aber er hat nur I combed the vault. So einen Eisenring umscheichen. Someone got there first and stole your essence. Magog! The thief could be anywhere by now. Failure was inevitable. We're done. Vor Haus raus, Mann. Unglaublich. What will I tell Aphrodite? Tell her I'm on my way to be flattened on a chariot track. Can't even cross the road, can he? Okay, you got it. Wait! This is a long shot, but we could track the thief via Amazon. Amazon. As in my daughters, the Amazons. Ach so. Uncanny trackers with uncanny tracking devices. That would do it. Don't get too excited. They aren't talking to me right now. It's a long story. But I do have an Amazon tracking kit I received as an offering. It's in my fortress, which Typhon has locked me out of. Gods, this is pointless. Like my dad says, I'm just a bird brain. Bird brain. Unless Unless? A blast of my salpinx could open the gate. I didn't want Typhon's tentacles on it, so I hid it. Your salpinx, huh? I'll have to think of something to play. Who do you think you are? Aphrodite? You can't toot an instrument of war willy-nilly. Doch, natürlich. Besides, that's only half the job. You'll have to open the gate with Typhon's Melody of Tribute. Oh, really? What's the melody? Typhon's no normal narcissist. He forced Pan to dedicate a song to him and trained my gate to respond to it alone. Pan toiled on the music in a vault somewhere. That's your best bet to find the melody. Once you've got everything, if you make it out alive, If. Play at the fortress gate to open it. Cool. Hey, where's my tribute melody? Ja, dann eine Tribute Melody, was soll das? People get after drinking too much wine. Too much wine. Ah, schön. Ich liebe einfach den Humor von diesem Game, der ist einfach prächtig. Hey, Flöru, wie geht's dir? Aber hey Leute, es ist 3, eigentlich schon 5 ab. Und das bedeutet, für mich ist jetzt leider schon wieder Feierabend. Auch wenn es noch so schön ist, aber leider ja, ist es halt so, dass hey. Ich tu schnell das Game beenden, dann stockt es nicht mehr so. Schnell safen. Safe, safe. Genau. Gut. Wo irgendwie, ich weiß nicht warum, es hat noch nie ein Problem gemacht und jetzt plötzlich ist die ganze Zeit im Stocken, wenn ich im Game bin. Oder ich bin so leicht asynchron, wisst ihr, was ich meine? So. Was soll ich mal sagen? Genau, eben, so schön wie es war, aber leider ist es so, dass wir bis um 3 nur streamen am Freitag und also einfach 2 Stunden allgemein, so wie immer. Und darum ist leider schon wieder Feierabend. Aber Leute, wir sind am Montag um 3 wieder für euch da mit den Gaming News. Und das ist auch immer jedes Mal mega cool. Und jetzt haben wir ja wirklich auch Zeit nicht mehr können spielen, streamen und Gaming News machen. Und von dem her kommen noch auch diverse Nachrichten und Neuigkeiten auf euch zu am Montag. Und am Dienstag ist ja wieder Klemmbausteine-Stream am 1. Ist ja zu einer neuen Zeitmittel, also jetzt im neuen Jahr fängt das Serie jeweils am 1 an. Nicht wie früher, aber am 11 Uhr. Überstunden machen wir nicht am Freitag. Es geht nicht darum, dass ich keine Überstunden machen will, Smoker, sondern es geht darum, dass ich noch andere Sachen muss machen muss. Und wir streamen tatsächlich einfach immer 2 Stunden pro Session. Du, ich würd schon noch länger streamen, aber ich will natürlich auch unsere, sag jetzt mal, ein bisschen Privilegien nicht ausreizen. Ja, wenn es heisst 2 Stunden, dann machen wir 2 Stunden. Und ich finde, 2 Stunden ist eigentlich eine ganz solide Streaming-Zeit für ein Unternehmen. Man muss ja schließlich auch bedenken, dass wir sind immer noch brack.ch und nicht wir als Privatpersonen, die hier im Streamen sind. Von dem her, ja. Aber was, wenn er Lego macht, darfst du auch Lego sagen. Ja, aber grundsätzlich das Format heisst Klemmbausteine zusammensetzen. Beziehungsweise zusammenbauen. Wo es ja nicht immer Lego, manchmal sind es ja auch andere Marken. Und andere Marken sind nicht Lego, sondern Klemmbausteine, wo Lego eine Marke ist. No offense. Nein, no offense taken, überhaupt nicht. Einfach, dass ich es euch noch schnell erklärt habe, weil, ja, ich meine, ja, wie gesagt, ich meine, ich hätte absolut nichts dagegen, noch ein bisschen länger zu streamen. Aber, es ist jetzt halt so, eben, sobald man halt ein Unternehmen ist, wir kennen es. Aber hey, mega, mega cool gewesen. Und schön, Fleur, du bist auch noch schnell vorbeigekommen gelüchseln, auch wenn es jetzt nur noch ganz kurz war. Und dann wünsche ich euch allen, die mir hier zugeschaut haben, was Bye und bleiben gesund, genau. Danke vielmals, du auch, beziehungsweise dir auch. Ich wünsche euch noch einen ganz guten restlichen Freitag, seid noch ein bisschen produktiv. Und anschließend wünsche ich euch ein wunderschönes Wochenende. Genießt es, erholt euch ein bisschen von dieser verkürzten Woche. Und dann sehen wir uns am Montag in alter Frische am 3 wieder zu den Gaming News. Bis dann, meine Lieben. Tschüss zusammen. Tüdelü.